Yagiye witambika imbere tuzobibomora byose. Iyi stade baragiye gusaba uruhusha ku kwibomora, uruhusha rwanditse n'ubu ntiruraboneka, kuko twaraheje kwibomora. Urumva hageze igikorwa ntabwo uzozibira. Nicyo gituma dushima. Warabwira umuntu uti: "Rero kubaka mw'ibarabara," ngo najenga, ugasanga mw'ijoro ariko arubaka, ngo je nzinanye n'abakuru. Erega umukuru muzinanye ntamara imyaka 1000, avuyeho tuca tunyarutse. Bikira Mariya yawagaye. Baba eh. Nimwikomera amashyi rero. Amashi. Aha rero tuvuge ko ari ibikorwa by'umugambwe cyangwa ibikorwa bya bene gihugu. Baravuze bya bene gihugu, murakoze. Ego, twabonye yuko ibi Kugira amahoro. Meri oye! Meri muriho? Nyene cyubahiro Mana mushobora byose, Mana y'Uburundi n'Abarundi, Mana ya sokuru wacu Petero Nkuru Nziza, Mana ya samurugo wacu, nanashimiye uwakwicubahiro nyakubahwa murongoye ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi, umutambukanyi wanyu, banyakubahwa mwese ndongozi nkuru mwashitse kuri ibikorwa by'uwo munsi, banyakubahwa mwese bene gihugu, kugira amahoro. Amajambo ntakenerwa, hakenewe ibikorwa, ibikorwa vyivugira. Nico gituma nta majambo menshi tuza kuvuga. Haraheze iminsi itari muke mwumva yuko igihugu cacu kiri mu bihugu byo muri Afurika byafatiwe ibihano ku bijyanye n'inkino mpuzamakungu. Si twebwe gusa ngaha mu karere, n'u Rwanda baheruka kurikura kw'ibihano vuba, muga ibihugu byinshi za Uganda, za Sudani y'Epfo, za Namibiya, n'ubuhugu bwinshi bwo muri Afurika bafatiwe, benshi barafatiwe ibihano. Mugabo murazi yuko twebwe no mu 2015 badufatiye ibihano, tugaca dushira inguvu nyinshi mu mwimbu, hama turabaho tutazerinze. Kubera rero ibi bintu byo gukinira hanze y'igihugu bituma dutakaza akantu mu kijyanye no kwikukira kwacu nk'Abarundi, nk'igihugu, sinzi ko mubyumva neza, nk'Uburundi bwa Nyaburunga, murabwumva, nk'Uburundi bwa Ntare Rushatsi Cambarantama, nk'Uburundi bwa Ntare Rugamba, bwa Mwezi Gisabo, bwa Rwagasore, Ndadaye na sogokuru wacu na Jenerali Nshimiye, bose bamaze kuvuga bati kwikukira kwacu turiko gufise ngaha. Turakeneye kubona Abarundi baryoherwa ngaha nk'uko twakuyemwo Gabo tukaja muri kane. Turakeneye kubona Namibiya mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka uza, Namibiya ngaha imbere y'Abarundi 16,000 zo kuja ku kibuga, Abarundi bose Namibiya baza. Ariho barayabaha, ntagira umuntu avuga twe twaragiye hari impaka batubaka province uramatari ngaha kuko nyina yagiye muzirazana yari ngaha n'umunyagihugu yavuga ati: "None ku itafari wakoze ko rugomba 30, je ndabona amafaranga 300 n'ubwo amatafari 10." Ugasanga n'umutamakazi ukavuga ati: "No mw'isengero urantwara ishikanwa nahanda itanu." Erega hageze kurwanira igihugu, umwe wese atagico afise. Urashobora kuba udashobora kwikorera amasasi, bazi baca uvuga uti: "Nanjye uzokwikorera ibirometero 3 ndatanze amahera." Igihugu, urumva rero umwe wese. Ejo twarabonanye n'abantu bashika kuri 20, 20 gusa. Tumaze gukorana n'abantu, abantu bamaze kubwira kugira kubwiza ibivuga ni kuri mwebwe muzoshira ku mufuko muwumwe. Hariho. Hariyo kwizana 1000, hariyo kuvuga 1000, ngo turaganira mu biro, tukavuga tuti: "Weka ejo twabikorobejanye Toyota Burundi." Rero namutumiye, twatabuye igikorwa c'iteka, yatanze miliyoni 20 Toyota Burundi. Ejo twaragorobejanye Kiriri Garden, iriya ya hoteli iriya y'Ikiriri, miliyoni 20. Abyumvise? Siyoni Diamond Beach, isoko hajya, miliyoni 20. Y'amabisi van van, rero ntacongereza nziza, ntacyo mwabimenye. Reka tubane, unyirukane, reka tubane, miliyoni 50. Kiki ujye muramuzi, miliyoni 25. Wowe imbere ngaha agaterere nkavuga ari uwitwa Munyarwanda, miliyoni 20. Urabona ko ari kumwitwa meri ya Bujumbura, miliyoni 30. miliyoni 10 ikomine isanteri wa ari wacu, miliyoni 10 ikanere ngaha muri pesi, hano muri pesi no muri Gihuba. Ari ngaha na mugenzi gushika ejo ku mugoroba nutwegeranije. Kandi aho rero ugatanga tubona ko 22 bariko barandika abandi, tuzobona itariki 17 ku mugoroba. Amabanki meza ETS rimwe miliyoni 5, uwitwa Desire atari miliyoni 5, ariko Akademi Mwakiro miliyoni 5, uwitwa Berite miliyoni 20. Hariho n'uwundi yavuze ntitumuvuge izina, miliyoni 20. Birakenerwa ino yayazanye beni. Imbuga zo mu Cibitoke, miliyoni 20. Cibitoke zone, Cibitoke province, miliyoni 20. Bajeho bazanye hope, bayibonye hope, baje bayizanye. Fondation Pax Burundi Makamba, miliyoni 21. Azimu mukomera amashyi. N'ibiyo byose ibyo nzobaha n'ibindi byose nkenerwa, bamuvuga muti murayizeho leta yubake, twayubaka twebwe kaba murumuna wa Makamba. Mugabo abemeye kuma batoyi bacu twayubaka turabaga muri Afurika hafi ishyirahamwe ry'amaguru ku isi FIFA, bahora mu nama ngaho. Igihe bariko baragira inama, bari twateguye ibicapo by'ikibuga, baratubwira ibyo dusubiramwo. Aba enjeniyeri dufise umunani, baca baranyarutsa, baraheza barasubiramwo, bakivuga yuko dusubiramwo muga tucubatse bazodushigikira. Imashini zaciye zitangura kuba mu Kabezi, niyo zahora ziratonda. Nta rupapuro na rumwe baduhaye utwemera gusambura ikibuga. Nk'umugwi uzorongora ibikorwa, nyir'ishure mukuru w'igihugu ati: "Nkeneye ikibuga mu mezi 8." Baca tuvuga tuti: "Ibyo tuzobikora." Kandi abayobozi basange bene gihugu iyo saa 5 y'ijoro, kandi ntimuza zo kudusamaza. Hariho abana b'amatonde ngaho iminsi yose. Genda mutuze ikivi cy'iwanyu aha muriko gusamaza. Tuzokorosha saa 5 y'ijoro. Uko biteganijwe rero n'ukuntu turategekanya kubaka ubwugamo ngaha burimo byose, vestiaire zine, ibintu byose birimo, n'abatagorora umupira bazorora umupira indani bariko baranywa akayoga. Azo ariyo ma écran yerekana umupira uzoba kuranira ngaha, uzorabira indani kuri écran, uzorabira akamwikamo. Kandi mu bwugamo twasabye impanuro ishami mpuzamakungu FIFA, ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Na FIFA baratwemereye umusezero mushasha, umusezero atari mwene uyu, umusezero ucanze wita hybride, urimo ubu bwatsi mubona, ukabona ubwatsi busanzwe. Bamwe rero baza baravuga ngo turasabye n'abantu bashaje ngo tuzokina ku musezero, ntuza kuza ngaha kuko uzoba ugoye entretien, udahoroye ko imatch kugira ngo tubona tuti iyi irakenewe kubera ngaha. Nuko mwe mu match impuzu zaragwiriye. Kera twebwe tukibaho, impuzu yo kuri Noël warayibika umwaka wose. Ubu muyambara rimwe gusa, muga mwambara iminsi yose. Kera twambara hari iyo bita impuzu y'umunsi mukuru, warayibika ahantu ukazoraba gusa ko imbeba zitayirya. Kera hari imbeba, nuko mwakuriye mu gisagara mwebwe. Urumva rero igikorwa aha uriko murakura amabuye, ku munsi wa kabiri bazotangura implantation kugira ngo mu minsi 3 batangure kuduza, gutanga amasomere yo kuduza inkingi, kuko kuri turu nta n'umwe azoshobora guca mu kibuga, ivyo biri hejuru bizotuma mwese kwinjira. Rero twabahaye amezi 3 ruturu iyi iniriya. Mu kwezi kwa mbere tuba dukwiye intebe zose, intebe zose, intebe ziriho zarashitse. Isima yihuta twazanye ku imifuko 24,000. Amaferabeto yihuta twatumye itoni 150 kugira ngo nyaruke. Amakaro 3600 metero kwadrate. Ivyuma vyo kumanika, itariki 18 tuma umuntu muri Tirikiya yugura. Urumva rero twe tuba tuti nta kizocegwa. Ibiyo nzubaha Imakamba. Avuga kubara ikonteneri zitatu ziri mu nzira z'ibiyo, zubaha ibiyo sura wasiwasi. Iki ni igihugu kiragwanirwa. Hariho abantu usanga barikuvuga ngo biyahure ku bintu bya fo rwanira igihugu, vumupfa ngo rwanira igihugu. Mugabo hariho abantu batera indobe za fo, ugasanga uriko urapfa ku bujanja gusa. Igihugu kiragwanirwa. Twagomba rero dusabe Abarundi bose, si muri gisagara, iyi stade si igisagara, iri mu gisagara. Mugabo nabyumvise, ndabona iyi stade ni iy'igihugu, mugabo iri mu gisagara ca Bujumbura. Ni ukuvuga umwe wese arafise uruhara. Dushimire abo nabonye bavuye mu ntara, babura amatari, hari babura amatari benshi nabonye ngaha, hariho n'abandi benshi nabonye bava mu gihugu hagati. Aha ikomine yose izoterera y'Uburundi, amakomine 119 yose. Uyu mugwa mukuru turawusangiye, twawubakiye hamwe, bisa n'uw'iwanyu. Twari mu nkuba bije yubatse iki gisagara, aya mapave, aya makara, ibi byose ni amahera y'Abarundi, twese turimo. Rero amakomine 119 tuzokwiga, tuzosaba leta muri intercommunalité nibazana miliyoni zitanu zitanu, miliyoni 600, 595 kiziza ngaha. None sivyo? None si ca twese, si ukwikukira? Intamba zishoboye gukinira ngaha, imigaba ya mbere yo kwikomisha umukuru w'igihugu ishoboye gukinira ngaha, n'umunyacendajuru wo mu Rusigabangazi hariya muri komine Gisagara cyangwa hariya ku Mana mu Kirundo azokumva ko Uburundi.